La semaine passée, nous avons parlé de la Pâque. W ubiegłym tygodniu mówiliśmy o Wielkanocy. Nous avons expliqué ce que la Pâque. Wytłumaczyliśmy, co to znaczy Wielkanoc. Nous allons reprendre le livre des Corinthiens. Weźmiemy księgę list do Koryntian, Chapitre 5, 1 Corinthiens, 1 Koryntian 5, chapitre 5 à partir du verset 6. od wersetu 6. Vous y êtes? 1 Corinthiens 5 à partir du verset 6. 1 Koryntian 5 od wersetu 6. Vous n'avez vraiment pas de quoi être fier. Ne savez-vous pas qu'un peu de levain fait lever toute la pâte? Purifiez-vous donc du vieux levain afin d'être une pâte nouvelle. Puisque vous êtes sans levain, en effet Christ, notre agneau pascal, a été crucifié pour nous, a été sacrifié pour nous. Amen. Amen. Nie macie się czym chlubić. Czy nie wiecie, że odrobina kwasu cały zaczyn zakwasza? Usuńcie stary kwas, abyście się stali nowym zaczynem, ponieważ jesteście przaśni, albowiem na naszą Wielkanoc jako baranek został ofiarowany Chrystus. Le verset 8, célébrons donc la fête, non avec du vieux levain, le levain du mal et de la méchanceté, mais avec le pain sans levain de la pureté et de la vérité. Obchodźmy więc święto nie w starym kwasie, ani w kwasie złości i przewrotności, lecz w prześnikach szczerości i prawdy. Alors, nous avons expliqué ce qu'était le vieux levain. Wytłumaczyliśmy, co to znaczy stare kwasy. Nous avons bien compris qu'aujourd'hui en Christ, nous sommes un pain sans levain. Amen. I wytłumaczyliśmy, co to znaczy, że dzisiaj w Chrystusie jesteśmy chlebem bez Cela veut dire kwasu. sans péché, To znaczy bez grzechu, à cause de son sacrifice à la croix de Golgotha. dlatego, że On poświęcił się dla nas na krzyżu Golgoty. Alors aujourd'hui, on va découvrir ou redécouvrir la croix. A więc dzisiaj odkryjemy albo na nowo odkryjemy, co to znaczy krzyż. Les conséquences de la mort de Jésus-Christ à la croix. Co to znaczy śmierć Jezusa Chrystusa na krzyżu. Il est pour nous important de comprendre Jest bardzo ważne dla nas, żeby en rozumieć profondeur w głębokości, qu'est-ce qui s'est passé à la croix. co się stało na krzyżu Golgoty. Il est triste To jest de smutne, voir że widzimy, beaucoup de chrétiens że dużo chrześcijan qui ne maîtrisent pas nie znają tego, la révélation nie znają La tego, co compréhension to znaczy i nie rozumieją de l'œuvre de la croix. dzieła na krzyżu Golgoty. Alors, Więc l'évangile Ewangelia, que nous annonçons, którą my ogłaszamy, c'est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. to jest moc zbawienia dla wszystkich, którzy wierzą. Et c'est la révélation de l'amour de Dieu pour le monde. I to jest odkrycie miłości Bożej dla świata. Lorsque nous parlons du Christ au monde, nous sommes en train de dire au monde, Dieu vous aime et voici comment il vous a aimé. Il a sacrifié son Fils à la croix. Kiedy mówimy o Chrystusie, o Bogu, wtedy mówimy o miłości, jaką Bóg do nas miał i w jaki sposób to okazał, dając swego Syna, który został przybity na krzyżu. On peut passer parfois par des difficultés Możemy nieraz mieć problemy et on dit au Seigneur, prouve-moi que tu m'aimes. i wtedy mówimy do Boga, Panie, pokaż, że mnie kochasz. Démontre-moi l'amour que tu as pour moi. Pokaż mi miłość, jaką masz dla Et mnie. le Seigneur te répond, je l'ai déjà fait à la croix de Golgotha. C'est la plus grande démonstration d'amour que j'ai pour toi. I wtedy Pan odpowiada, ja już Tobie pokazałem moją największą miłość, jaką się wypełniła na krzyżu Golgoty. Aujourd'hui, je vais aller calmement Dzisiaj będę robić to pomału, parce qu'il y a plusieurs points que nous allons souligner.
bo będą punkty, wiele punktów, które podkreślimy. Donc, cela veut dire que je vous invite à prendre vos stylos, vos Więc feuilles, vos cahiers. zapraszam, żebyście wzięli wasz zeszyt i długopis et à prendre note. i żebyście notowali. Amen. Romains 5:8. List do Rzymian 5:8. Quelqu'un peut me le dire du cœur, sans lire? Czy ktoś może mi Dans mon powiedzieć Saint-Esprit. z serca nie czytając? Non. Alors, on va faire un exercice. En tant qu'enfants de Dieu, nous devons retenir tous les versets qui parlent de la croix de Golgotha. Jako dzieci Boże powinniśmy znać wszystkie wersety, które mówią o krzyżu Golgoty. Non seulement le retenir, mais encore de le comprendre, Nie tylko mieć to w pamięci, ale i rozumieć. d'avoir la révélation. Żeby to zrozumieć, to odkrycie, to co mówi. Romains 5:8. Rzymian 5:8. En effet, alors que nous étions encore sans force, Christ est mort pour des pécheurs au moment fixé. Je commence à partir du verset 6, excusez-moi, verset 7. À peine mourront-on pour un juste. Peut-être accepteront-on de mourir pour quelqu'un de bien. Verset 8. Mais voici comment Dieu prouve son amour envers nous. Alors que nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Zacznijmy od wersetu 6. Wszak Chrystus, gdy jeszcze byliśmy słabi, we właściwym czasie umarł za bezbożnych. Rzadko się zdarza, że ktoś umrze za sprawiedliwego. Prędzej za dobrego gotów ktoś umrzeć. Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Dieu a mis en évidence son amour à la croix. Bóg pokazał bardzo wyraźnie swoją miłość na krzyżu. Restons dans Romains 5. Zostańmy w tym rozdziale 5. Regardons le verset 5. Patrzmy werset 5. Or, cette espérance ne trompe pas, parce que l'amour de Dieu est déversé dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. A nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który nam jest dany. Verset 8 nous dit que Dieu a mis en évidence, il a révélé son amour à la croix. Et le verset 5 nous dit que l'amour de Dieu a été déversé dans nos cœurs par le Saint-Esprit. I w wersecie 8 Bóg mówi o tym, że miłość, jaką nam dał, to Chrystus wypełnił, umierając na krzyżu Golgoty. A w wersecie 5 jest mowa o nadziei, która nie zawodzi, bo jest dana do naszych serc przez Ducha Świętego. Père, je te bénis pour cette parole. Panie, ja Ci dziękuję za to. Je remets nos pensées entre tes mains. Ja wkładam moje myśli Je w Twoje prie que ręce. ces vérités, tu nous les rappelles, Ja proszę, abyś Ty que tu nous les przypomniał nam fasses redécouvrir te Twoje słowa, żebyś dał nam comme des jeszcze raz petits odkryć, enfants. jak małe dzieci. Nous venons devant toi My przychodzimy pour przed Ciebie, apprendre de toi, żeby nauczyć się Ciebie. apprendre de cette œuvre que tu as accomplie à la croix de Golgotha Nauczyć się tego dzieła, które Ty et nous wykonałeś na laisser krzyżu encore Golgoty. briser, restaurer, transformer, renouveler par la révélation de la I croix. daj mi, żebyśmy byli odnowieni, przekształceni przez to dzieło, które zostało wykonane na Golgocie. Amen. Amen. Alors, c'est la dimension de l'amour sacrificiel, l'amour qui s'est sacrifié, la dimension pleine de l'amour de Dieu manifesté à la croix de Golgotha que le Saint-Esprit vient déposer, investir dans nos cœurs. To przez to dzieło, jakie zostało wykonane na krzyżu Golgoty, ta wielkość, ta łaska, przychodzi Bóg przez Ducha Świętego i wkłada w nasze serca. Le Seigneur est un investisseur Pan jest przedsiębiorcą et il est amour. i jest miłością. C'est sa nature.
To jest Jego natura. Et il vient investir sa nature en nous. I przychodzi wkładać swoją naturę w nas. Il vient par l'Esprit Saint investir la même dimension d'amour, révélée, manifestée à la croix de Golgotha dans nos vies. Waouh, n'est-ce pas? I przychodzi pokazać tą wielką miłość, jaką okazał na krzyżu Golgoty. Przychodzi, wkłada w nasze serca. Jest wielki. Cela veut dire quoi? Co to znaczy? Que dans ma nature, Że w mojej naturze normalement, normalnie je porte ja noszę la même dimension de l'amour de Dieu. tak samą wielką miłość Bożą. Mais Ale j'ai du mal trudno mi à exprimer pokazać cette dimension d'amour. tą wielkość miłości. Amen. Dans ma nature, dans mon esprit, le Saint-Esprit a déposé la même dimension de l'amour divin. W mojej naturze, w moim umyśle Bóg taką samą wielką miłość À pokazał cause de l'œuvre de la croix, przez dzieło na krzyżu. je peux aimer comme Dieu aime. Ja mogę kochać tak, jak Bóg kocha. Cela veut dire quoi? Co to znaczy? Je ne prie pas Dieu, apprends-moi ou donne-moi de l'amour, mais je veux que tu comprennes le fait, quelque chose qui a été accompli, c'est que la dimension de l'amour de Dieu habite en toi. Nie chodzi o to, że mówię, Panie, daj mi możliwość kochać jak Ty, ale to, co zostało już wykonane, to jest we mnie. Il a investi cela en toi. On też zainwestował to w Tobie. Mais il attend des retours de notre part, une rentabilité. Ale oczekuje od nas, żebyśmy działali i było to coraz bardziej wzrastało. N'avons-nous pas dit que l'évangile est la révélation de l'amour de Dieu? Czy nieprawda, że Ewangelia jest miłością Bożą? Et si je suis rentable et que je commence à aimer comme Dieu aime, non seulement j'ai reçu l'évangile, mais je deviens la démonstration même de l'évangile. Czyż nieprawda, że Ewangelia, która jest włożona we mnie, ja powinienem to zrobić, żeby to było większe? Czy to nieprawda, że nie tylko ta Ewangelia jest włożona we mnie, ale ja powinienem być odbiciem tej Ewangelii, która jest coraz większa? Et combien parfois il est difficile Bardzo trudny jest nieraz d'aimer comme Dieu aime. kochać, jak Bóg kocha. Combien parfois il est difficile d'accepter les souffrances. Jak bardzo trudne jest nieraz zaakceptować cierpienie. La famille, les amis, les frères, les sœurs, le monde nous fait du mal. Mais combien il est difficile de garder le cœur bon, de garder intact l'investissement de Dieu en toi, malgré tout ce qui se passe autour de toi. Amen. Brat, siostra, rodzina, przyjaciele robią Tobie źle. Amen. Jak ciężko jest to zaakceptować i jak ciężko jest kochać tak, jak Bóg kocha. Mais le Seigneur vient te dire ce matin, ce n'est pas impossible. Pourquoi? Parce que j'ai déjà investi cet amour en toi. Maintenant, toi, sois rentable. Ne laisse pas le monde détruire ce que j'ai investi en toi. Ale dziś tego ranka Pani przychodzi i mówi, ja już Alleluja. włożyłem tą miłość w Tobie. Bądź produktywny. Idź i oddawaj tą miłość. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc, à cause de la mort de Jésus-Christ à la croix de Golgotha, notre âme devient féconde. Féconde de quoi? Féconde de l'amour de Dieu. Amen. I przez to dzieło na krzyżu Golgoty nasza dusza jest produktywna. Produktywna w czym? W miłości. Mon âme devient productive, comme tu l'as dit en polonais. Moja dusza staje się produktywna. Alléluia. Amen.
premier point à considérer, Pierwszy punkt, żeby go zaakcentować, c'est que la révélation de l'œuvre de la croix że dzieło, które dokonało się na krzyżu par le Saint-Esprit przez Ducha Świętego, nous rend fréquent de l'amour divin. L'amour divin. powinno być produktywny tak jak rodzice rodzą dzieci, tak samo ta miłość powinna być coraz większa. Parce que le Saint-Esprit prend la même dimension d'amour révélée à la croix et vient déposer dans ton cœur. Bo to, co było zrobione na krzyżu, zostało włożone w Twoje serce. Alléluia. Amen. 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 Et Jésus dit ceci. I Jezus mówi to. Il dit, celui qui croit en moi Ten, który wierzy we mnie, ne vient pas en jugement. nie będzie nad nim wyroku. Il passe de la mort I przejdzie ze śmierci à la vie. do życia. Amen. Amen. Le jugement de condamnation, il ne viendra pas à ces jugements. Nie będzie nad nim wyroku, on tego jemu nie będzie, jemu się nie stanie. Pourquoi Dlaczego? ne viendra-t-il pas au jugement de condamnation? Dlaczego nie będzie on sądzony i osądzony? Y a-t-il une personne qui peut nous répondre? Czy jest osoba, która może nam odpowiedzieć? Pourquoi Dlaczego? celui qui croit en Jésus Ten, który wierzy w Jezusa, échappe au jugement de la condamnation? nie będzie nad nim wyroku. Oui, mon frère. Parce que tous ceux qui sont nouveau-nés, les choses en surpassent et deviennent nouvelles créatures. Donc il n'y a plus de condamnation pour ceux qui croient en Christ. Amen, c'est vrai. Bo ten, który jest nowonarodzony, nie ma nad nim starych rzeczy i nie ma nad nim wyroku. Très bien, une autre réponse? Oui. Parce qu'ils sont libres. Ils sont libres. Non, parce qu'il a été. Parce qu'il. Mais c'est bien, il faut... Bo są wolni. Alléluia. Oui, ma soeur, je vous en prie. Parce qu'il est mort pour nous à la croix. Dlatego, że Jezus umarł za nas na krzyżu. Wszyscy, którzy wierzą w imię Jego, a nie może. Oui, mon frère. Et tout le monde qui croit à son nom. Parce qu'en fait, Dieu a pris le corps de l'être humain et il est parti accomplir un corps saint, il est devenu un être humain, il est parti détruire le péché sur la croix. Donc, chaque personne qui rentre en communion avec Jésus-Christ, il est comme appliqué, quoi. Et il n'est plus jugé parce qu'il a accompli la loi, maintenant il peut être aussi. Amen. Bo Jezus przyjął ciało ludzkie i Amen. to ciało było święte. On va s'arrêter là pour les réponses. Amen. Amen. Pardonation. Les réponses sont correctes. Odpowiedzi są dobre, Mais il manquait juste une compréhension profonde. ale brakuje zrozumienia. Et par l'aide du Seigneur, on va comprendre. Et le frère Michael s'est rapproché plus de cette compréhension. Qu'est-ce qui a été jugé? Dieu va juger quelque chose à la fin du monde. Il va juger la nature pécheresse que quiconque porte. Nad czym będzie wyrok? Nad tą naturą grzeszną. À la fin du monde, tout le monde va se présenter devant Dieu et Dieu va juger la nature du péché qui est en l'homme. Na koniec świata każdy będzie przed Bogiem i na co będzie wydany wyrok? Na tą grzeszną naturę, która jest w nas. Mais il fait ceci. Ale on robi to. Il dit, je vais envoyer mon fils Jésus Ale mówi, ja wyślę mojego syna Jezusa. afin de juger la nature du péché en lui. Po to, żeby osądzić naturę grzeszną w nim. Comme en lui je vais juger la nature du péché, détruire la nature du péché, ceux-là qui vont l'accepter sont déjà jugés. Ale jeśli ja
wydaje wyrok na tą grzeszną naturę, jaką on ma. Ci, którzy wierzą w Niego, będą już osądzeni. Nous sommes, notre nature pécheresse est déjà jugée en Jésus-Christ. C'est pourquoi nous n'allons pas apparaître les derniers jours devant le jugement de la condamnation parce qu'il nous a déjà jugés en lui. Dlatego, że my zostali, że nasza natura grzeszna została osądzona w Jezusie Chrystusie, dlatego my nie staniemy przed Trybunałem, który będzie nas sądził. Est-ce que tout le monde saisit cela? Czy rozumiecie? Le péché est une nature. Grzeszność to jest natura Le péché i grzech est inné. jest Inné, je ne sais pas si vous le traduisez correctement en polonais, grzech rodzi się dans l'homme. w człowieku. L'homme naît avec le péché. Człowiek jest narodzony już z grzechem. On n'apprend pas à un enfant à mentir. L'enfant commence à mentir automatiquement sans qu'on lui apprenne à mentir. Dziecka nie uczymy kłamać, ale dziecko zaczyna kłamać nawet bez nauki. Pourquoi? Dlaczego? Parce que sa nature est péché. Dlatego, że jego natura jest grzeszna. Et c'est cette nature que Christ vient condamner. I tą naturę przychodni Chrystus wydaje na nią wyrok. Les actions que l'on pose, Tą akcję, jaką my wkładamy, l'impudicité, l'impudicité, nieczystość, les relations avant le mariage, relacje przed małżeństwem, l'adultère, cudzołóstwo, le mensonge kłamstwa et tout péché ne sont que le fruit i, qui porte la nature du péché qu'est l'homme. i te grzechy to są po prostu owocami natury, jaką człowiek nosi w sobie. Alors, lorsqu'une personne ment, le mensonge est le fruit de sa nature. I jeśli człowiek kłamie, to po prostu to jest owocem jego natury. Est-ce que tout le monde comprend ça? Czy rozumiecie? Et Christ vient faire un travail en profondeur. Qu'est-ce qu'il vient faire? Il vient pas simplement retirer le fruit, mais il vient couper la nature afin que le fruit ne se produise plus. Co robi Chrystus? On po prostu wyrywa te owoce, ale daje jeszcze po prostu to, żeby te owoce nie reprodukowały się. La nature, c'est comme l'avocatier. Natura to jak drzewa awokado. Et l'avocatier va produire des avocats. A drzewa awokado będzie produkowało awokado. Mais lorsque l'avocatier est coupé, comment les fruits vont pouvoir apparaître? I jeśli drzewo awokado będzie ścięte, jak owoce mogą się pokazać? À la croix, Na krzyżu Christ, il coupe. On uciął, Comme il a dit notre frère, jak powiedział nasz il détruit, il crucifie on zniszczył, on ukrzyżował la nature naturę du péché. Grzeszną. Deuxième chose à comprendre, Druga rzecz, żeby zrozumieć, tu n'es plus pécheur lorsque tu viens à Christ. ty nie jesteś grzesznikiem, jeśli przychodzisz do Chrystusa. Il n'y a pas en toi la vieille nature et la nouvelle nature du Christ en train de se battre pour gagner. Si l'un gagne, ça veut dire que tu pêches. Si l'autre gagne, ça veut dire que tu ne pêches pas. Il n'y a pas deux natures qui cohabitent en toi. I kiedy jesteś w Chrystusie, przychodzi natura i walczy. Jeśli ty grzeszysz, to znaczy, że ta zła natura przeważa. A jeśli Chrystus, L'œuvre du Christ à la croix est parfait, accompli. Il n'a pas fait les choses à moitié. J'aimerais que tout le monde comprenne cela. to, co zrobił Chrystus na krzyżu, jest doskonałe. Nie ma mowy o tym, że w tym jest jakieś niedociągnięcie. Natura na krzyżu, która została wykonana, jest doskonała i dlatego to, co jest w nim, jest doskonałe i my, kiedy jesteśmy w nim, jesteśmy tym dziełem. Et maintenant, une question se pose. I
teraz jest pytanie, c'est de savoir, mais pourquoi un chrétien pêche? dlaczego chrześcijanin grzeszy? Pourquoi, si pasteur, tu dis que la nature a été détruite, pourquoi nous voyons encore le fruit de la nature qui a été détruite? Dlaczego, jak pastor mówi, że ta natura grzeszna została zniszczona, widzi się jeszcze owoce na tej natury, która nie powinna istnieć? Ces choses, je les ai déjà enseignées plusieurs fois, le mardi. Te rzeczy już uczyłem bardzo dużo razy we wtorek. Mais je vois souvent que les chrétiens ont parfois du mal à recevoir une révélation qui vient changer carrément leur système de pensée. Ale widzę, że chrześcijanie mają trudność ze zmianą swojego myślenia. C'est par la foi. To przez wiarę. Lorsque Dieu dit que tu es une nouvelle nature, tu dois croire cela par la foi. Jeśli Bóg mówi, że jesteś nowym stworzeniem, to trzeba to wziąć przez wiarę. Alors, pourquoi le chrétien continue à pécher? Dlaczego chrześcijanie kontynuują grzech? Pourquoi les chrétiens continuent à tomber dans les choses qu'il a normalement été libérées? Dlaczego chrześcijanie zaczynają znów wpadać w grzechy, od których powinni być wolni? Et j'aime souvent donner cet exemple du bouc et du lion. I bardzo lubię tę ilustrację, która pokazuje kozła i lwa. D'un côté, on a le bouc qui se nourrit des herbes. Z jednej strony mamy kozła, który się karmi trawą. Et de l'autre côté, on a le lion qui est carnivore. I z drugiej strony mamy lwa, który jest mięsożerny. Ça m'aurait fait mal si vous aviez été incapable de répondre à ça. Ciężko by było, gdybyście nie potrafili odpowiedzieć na to. Le bouc se nourrit des herbes parce que sa nature, il est bouc. Kozioł się karmi trawą, dlatego że to jest jego natura kozła. Le lion mange de la viande parce que dans sa nature, il est lion. Lew je mięso, dlatego że jego natura, bo na swojej naturze jest lwem. Mais le jour où vous verrez un lion commencer à manger des herbes, vous allez vous dire non, quelque chose ne va plus. Ale kiedy będzie dzień, że wy zobaczycie, że lew będzie jadł trawę, powiecie, to jest coś Vous allez vous dire que ce lion a un gros problème. Powiecie, że ten lew ma bardzo duży problem. Et qu'est-ce qui se passe-t-il? I co się stanie? Lorsque je donne ma vie à Jésus-Christ, Jak daję moje życie dla Jezusa Chrystusa, la nature du bouc a été détruite. Natura kozła zostaje zniszczona. Et Dieu change ma nature. Je deviens une nouvelle personne. L'Esprit de Dieu vient habiter en moi. Il n'y a pas deux natures qui vont cohabiter. Le bouc et le lion ne vont pas cohabiter ensemble. I kiedy Bóg wkłada w moje serce zmianę, wtedy ja już nie jestem kozłem. Nie mogą być dwie natury mieszkać we mnie, więc jestem nowym stworzeniem. Et nous allons présenter cela comme étant les lions. I przedstawimy to, jesteśmy lwami. Je deviens donc un lion. Ja jestem lwem. Ma nature a changé. Moja natura zmieniła. Cela veut dire quoi? Que mon alimentation change également. To znaczy, że mój sposób jedzenia... Autrefois, quand j'étais bouc, je me nourrissais du péché, mais maintenant que je suis devenu lion, je dois me nourrir de la sainteté. To znaczy, kiedy byłem kozłem, grzeszyłem i kiedy jestem lwem, przestałem grzeszyć. Mais que se passe-t-il? On voit un troupeau de lions qui se dirige vers de l'herbe. A widzimy stado lwów, które biegną do trawy. Et on regarde, les troupeaux de lions vont vers l'herbe et commencent à brouter de l'herbe. Et là, on se demande, mais il y a quelque chose qui ne va pas. I widzimy, że biegną
biegną lwy do trawy, zaczynają jeść i mówimy, jest to coś nie tak. Alors, une question. Jest jedno pytanie. Broutent-ils de l'herbe parce qu'ils sont des boucs? Non, ils restent des lions. Leur nature a changé, mais ils pratiquent des œuvres des boucs. Ale co się dzieje? Czy lew stał się kozłem? Nie. Po prostu jego natura się zmieniła i zamiast swojej grzesznej natury wziął naturę kozła. Lorsqu'un chrétien tombe dans le péché, sa nature ne change pas. Jeśli chrześcijanin wpada znów w grzech, to znaczy, że jego natura się nie zmieniła. Est-ce qu'on me comprend? Czy rozumiecie? Il faut bien comprendre cela. Trzeba to dobrze zrozumieć. Lorsqu'un chrétien tombe dans le péché, sa nature ne peut pas changer. Il reste une nouvelle personne sanctifiée en Christ, mais il commet les œuvres de la vieille nature. To znaczy, że jeśli chrześcijanin wpada w grzech, nie może to oznacza, że jego natura jest nowa, ale on wpada w zasadzki grzechu, który czynił wcześniej. Mais pourquoi? Dlaczego? Pour quelle raison? Dlaczego tak się dzieje? Est-ce que quelqu'un peut répondre? Czy może ktoś odpowiedzieć? Pas ceux qui ont assisté au cours que j'ai donné le mardi. To nie tylko osoby, które uczestniczą Vous voulez w faire le malin des kursie, który daje we wtorek. Oui, mon frère. Parce qu'il ignore sa nouvelle nature, ou bien il ne croit pas qu'il est vraiment un lion. Il doit réaliser Oui, qu'il est un lion, et à ce moment-là, il doit commencer à se comporter comme un lion. c'est une partie de la réponse. Oui, ma soeur, ma soeur. Les habitudes. Les habitudes, très bien. Przyzwyczajenia, to, że nie czuje zmiany swojej natury. Une autre réponse? Est-ce que ces pensées ne sont pas raisonnées? Toi, tu as assisté au cours que j'ai donné sur Skype. Bo myśli nie zostały zmienione. Oui. Oui, je vous en prie, ma soeur. Bo brakuje wiary. Manque de foi, La pensée qui ne semble pas supporter Jésus. la pensée. Et la réponse? Myśli. La réponse, c'est ce que la sœur Davina vient de dire. Il y a un problème de renouvellement de l'intelligence. Amen. Bo jest też problem odnowienia inteligencji. Prenons Éphésiens 4, Weźmy Efezjan 4, à partir du verset 17. od 17. Éphésiens 4, à partir du verset 17. Efezjan 4 od wersetu 17. Éphésiens 4, à partir du verset 17.